Чылығлар чит килзӧк, Чоғархы Асхыс аалның олғаннары кӧк отнаң тӱзелген ачыхта полған на кӱн чыылызадырлар. Мында олар кічіг футбол ойнапчалар. Оларнаң тоғынча Евгений Мамышев. Сағам тренернің холында пу спорт кӧрімінең 36 пала айғасча. Иң кічіглерінең, школа тимненчеткен класстарда ӱгренчеткен оолағас хызыҷахтарнаң хада Евгений Филиппович ирткен чылда ла тоғынарға пастаан. Тренер оларнаң неделяда ӱс хати тоғасча. Піс начало школада ӱгренчебіс, анаң хаҷан ле физкультураның соонда футболға килчебіс. Минің мында Галинка нянем футболға чӧрче, Сабина нянь, Марадика ҷакам. И всё. Чоғархы Асхыс аалда спортзал хаҷан даа полбаан. Чахазых чуртасха чиит тӧлні улуғлар кічігдең ала кӧніктірчелер. Іди хысхада ӱгренҷілер хоккей ойнапчалар, школаның пір клазында кӱрес апарылча, ідӧк шахмат уроктары пирілче. Кічіг футболҷа тізең, Чоғархы Асхыс аалның оолағас хызыҷахтары республика синінде ле нимес, ідӧк Россиядағы марығларда чиңісчі полыбысчалар. Сағам Евгений Мамышевтің холындағы 2001, 2002 паза 99, 2000 чылларда тӧреен оолахтар кічіг футболҷа чахсы салтарлар кӧзітчелер. Оларға алынҷа кӧс салылча. Килчелер пос кӱнінең, но, ниме, талантливый палаҷахтар парлар. Кӧрінче, чапчаңнар, анаң кӧместең, кӧместең, но оларның хайди тигі, пурнада кӧп полча, анаң кӧместең, кӧмес халып одырча, хайди тигі, пірезі пасха чирде позын таап алча, палалар же тілепче позын. Вот килче, ол ойынға салған кічігде олар прайзы ойнапчалар, постарын тілепчелер полча. Анаң соонаң олар ниме, полған пала позының чолынҷа парысча. Кем шахматаға парысча, кем харбасха парысча, кем хайда парысча. Кічіг спортсменнернің тонанҷыхтары, міспектер, ол прай турнирлерде утхан сыйыхтар. Чорыхха тимненчетсе, іҷе-пабалар тастыхти халбин, палаларын марығларға ызарға кӱстенчелер. Ӧріністіг палалар, аар-пеер сабылбин, андағ-мындағ пукостар итпин, мында стадионда ойнапчалар, тренер оларды кӧр парча, ӱгрет парча. Мин сағынчам, ибде компьютер кистінде одырып, алай диванда чатып телевизор кӧргенҷе, палалар мында чӱгӱрче, чахсы. Пірее олғаннар школаны тоозып, спортха тирең сабылыбысчалар. Ол чуртастың ӧӧн кирее пол парча. Арса, пу даа кічіг оолағас-хызыҷахтарның аразында чылтызахтар ӧсче.